Apne denilen uyurken tıkanmaya, nefes almamaya sebep olan rahatsızlıklar çok ciddi sağlık sorunları yaratabilir. Kalp rahatsızlığına varan önemli problemler teşkil edebilirler, oluşturabilirler. Bunu önlemenin cerrahi yöntemleri olsa da bazen hekimler gerekli ve doğru bulduğunda daha basit ağız içi yöntemlerle de çözülmesi mümkündür. Mesela dişlik tabir edilen apareylerle geceleri uyumadan önce bu apareyler takılarak alçının öne alınması sağlanır. Bu da dil kökünün öne gelmesiyle hava yolunun açılmasına yol açar. Her gece düzenli olarak bu aparey kullanıldığında belirli miktarda hava yolu genişlemesiyle rahatlama meydana gelmektedir ve hastalar çok daha rahat bir şekilde uykularını almaktadırlar ve tıkanma da ortadan kalkmaktadır. Tabii ki dediğim gibi bunun cerrahi olarak yöntemleri de vardır. Zaten hekimler bu ayırıcı tanıyı yapacaklardır. Gerekli olan veya doğru bulunan hastalarda bu müdahaleleri uygulayacaklardır.